Wah, matakon dék kén cai nah, cai nah. Apa takon sing santanan, Blong? Cai kan agak lincah dék pergaulné, Céng. Sing ja cara waké kakéné, po. Jak cara katak dalam tempurung suba. Plus misi lantas puluné embuh. Mémé bisa-bisa mé masih puyung melempung sing misi apa-apa. Men, dija cai ningeh ada orta balian sakti mandraguna, Céng. Ané seken-seken sakti lah. Tusing ja ané mara sakti wayah di bungut duén. Gagah tur ngegas bibihné ngomong aku sakti, tapi kenyataanné nganggo trik intrik lantas. Maksud waé, ané super-super sakti lah. Dija ada orta ento, Céng? Paih. Nénten malu, Blong. Cai anak kénkéné. Jeg nadak makita ngalih balian sakti. Cai ada masalah apa nénten, Blong? Yan ngomongan masalah, wasi jeg kudang masalah suba, Céng. Men cai makita ngalih balian sakti ento. Cai dot milu sakti to. Tur disubané cai sakti lantas anggon cai matangtang-tangtang kéto. Tur milu-milu tuung bareng nangtang-nangtang léak kéto maksud cai. Apang kadén cai sakti mandraguna, tur cai dot tampil dadi pendekar, dadi pahlawan pembela kebenaran kéto. Dengan jalan nangtang-nangtang léak. Ané senggon cai ngaé timpal gelem, ané ponis cai nyakit-nyakit anak kéto maksud cerita ento. Cai bangga lantas maan tepuk tangan, ulian cai raos ngwanén. Bah. Cai maragat sing gaé apa, Blong? Uli nangtang-nangtang léak ento. Gering sing maragat gaé apa ento. Kemudian sing maragat gaé asun cai. Kan apang nyak ciut nyalin para jelemané ané bisa ngléak, ané nglarang aji ugig. Tur apang suud nyakit-nyakit timpal ngaé gelem umat. Pah, cai saja pelembuh nénten, Blong. Jang embuh. Dong uli pidan suba liu pesan ja suba masih anak wanén nangtang léak. Tetapi kenyataanné liu pesan ja masih nu ada anak gelem. Dong sing laré ciut nyalin léaké. Né suba cai né, cai hanya memupuk kesuburan ego cai dalam diri kéto ento, Blong. Wéh, Blong. Engkén? Da alih musuh to. Musuh suba ngijeng tur kos suba di awak cai ento.